Taarsiullugu toqqaannartumik Narsamut maanna attaveqassaagut. Ineqi Kielsen, ikummatissat pillugit qaffaanniarneq Siumumiit akerleraarsi sooruna? Tassami massakkut uani oqaatigisinnaanngilara Siumut sinnerlugu akerliinerluta, kisianni uanga inuttut oqariartuutigisimavara, akitsuiniarneq inuiaqatigiinni akisuallaarujussuartissaq. Utoqqalinermorsialinnut ilinniartunut, nioqqutissat akiinut, inuiaqatigiinni kikkunnut tamanut kalluaasissaammat isumaqarpunga tassa taannaassasoq akitsuusiassat kingullersaat nassaasaarutivikkaanni. Taamaalillunga oqariartuutigisimavara nunatsinni akileraarutitigut isertitassigut amerlanerusariaqarmata suliffeqarfissuaatitta assigiinngitsut nunatsinni sulinerusariaqarnera taanna Inatsisartutigut sukataarinnerusariaqarparput naalakkersuisutigullu. Tassa imaannaanngitsorujussuarmik allannguisoqariaannaavoq, illillu aamma akerliunerit maannakkut tusarliutigereerpat. Allanik pitsaanerusunik siunnersuuteqarsinnaavit? Tassami naalakkersuisut sulisissaapput pitsaanerpaaq ujartorlugu, aamma naatsorsuutigivara naalakkersuisut suliarisinnaasaat tamanna. Kisianni saniatigut soorlu assersuutigalugu Jess Svanep ullumi oqaatigivaa nukissiorfinni attartortitsisarneq nunanut allanut nuunneqarsinnaasoq, aamma aatsaat oqaatigisattut Royal Greenlandip ila assersuutigissagaanni Royal Greenlandip tassiina allaffii nunatsinni angerlaanneqarsinnaasoq qanorluunniit sulisui ikitsigigaluarpat oqartoqarsinnaanngilaq nunatsinni sulisut taakku sulisinnaanngitsut, tassa nunatta akileraarutip pisariaqartitai massakkut nunatsinni takutittariaqalerparput inuiaqatigiit, utoqqaat, inuusuttut, meeqqat, ilinniartut, ilinniartuunngitsullu taakku eqqunngikkaluarlugit. Tassa pilersaarutaareersut massakkut saqqummiunneqarput, unnuk manna aamma Qanoruumi tusarparput susoqarniarnersoq. Pinartupilussuuvoq pisussaq, tassa novembarimi pisussaavoq. Taannartaa ernumanartoqanngila? Tassami Inatsisartuuvugut aamma Inatsisartut suleriaaseqarput. Tassani Inatsisartut suleriaasaannik allaqqavoq november 15-iartinnagu, tassami tassa november 15-iartinnagu akuerineqartussaavoq, aatsaat pingajussaaneernermini akuerineqartussaalluni. Inatsisartut 25-ani ataatsimiinnertut aallartissavaat, aamma tassanngaanniit naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara aningaasaqarnermut inatsit isumaqatiginninniutaasareersimasoq aamma nangillugu isumaqatiginninniutigineqaqqissasoq. Uani naqissusersinnaanngilarput uku akitsuutit akitsuuserneqassasut, tassami inatsit taanna akuerineqaqqaartussaavoq 31-ni Inatsisartuni. Ja, tassalu Kujataanut attaveqarnerput taamaappoq. Ineqi Kielsen, qujanaq. Qujanarlu illillu.